Partidu lima ne'ebé asina rezolusaun ba koligasaun mak UNDERTIM, PLPA-APMT, MLPM no PDC. Koligasaun ne'e sira hanaran Movimentu Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé inisiativa mai husi APMT ho MLPM nian, hafoin Komisaun Nasionál Eleisaun ka CNE rejeita dokumentu husi Aliansa Mudansa ba Progresu. Tanba inklina mós partidu sira husi FDN, ne'ebé la'ós koligasaun AMP nian. Hafoin serimónia asina rezolusaun, Vise-Prezidente MDN Francisco Guterres hateten, sira deside hakarak halibur malu iha koligasaun ne'e, tanba ideolojia hanesan atu hadi'a povu nia moris. Ita hamutuk, partidu lima, iha forsa polítika ida, para bele ita hasoru inserteza polítika rai-laran, para bele ita-nia povu bele hetan moris di'ak. Mandatu ne'ebé ba povu foti ona. Maibé ita-nia ulun sira, ita-nia na'i-ulun sira hamosu konflitu, ou interese konflitu iha rai-laran, mak ohin loron povu sofre, sofre ba beibeik. Aleinde ne'e, portavós MDN liuhusi konferénsia imprensa hateten, MDN mosu nu'udar alternativu no hakarak halakon injustisa sosiál ne'ebé sira konsidera daudaun ne'e akontese iha Timor-Leste. Ami-nia grupu, ami-nia bloku, ami hakarak fó alternativa ba povu atu hili. Hakarak hili nafatin sira ne'ebé ukun tiha tinan 15. Halo terus povu ka, hakarak hili foun para bele halo buat foun ba rai ida-ne'e. Se povu la hanoin katak, se povu hakarak hili buat foun, quer dizer, sira konsiénsia ona ba sira-nia terus ne'e. Sira hatene ona ba sira-nia susar ne'e. Mas povu hakarak hili nafatin sira ne'ebé ukun tiha sira. Quer dizer, povu mós hakarak simu nafatin terus ne'ebé uluk malae mutin halo terus sira, ukun, iha tempu bapa mós ukun ita mós halo terus sira, ukun nafatin mós hanesan ema ukun nafatin. Tuir planu, bloku koligasaun Movimentu Dezenvolvimentu Nasionál ne'e sei bá rejista iha Tribunál Rekursu iha loron 2 fulan Marsu tinan ne'e. Fátima Pereira, Aniceto Leite, GMN.